Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Куыстытӕ конд ӕрцыдысты графикмӕ гӕсгӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Транскамы фӕндагыл зӕйты ныхмӕ галереяйы хӕрзарӕзтад. Уый рагӕй уыд аварион уавӕры, ныр цалцӕг ӕрцыд ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, дзуапп кӕй дӕтдзӕн ӕдасдзинады домӕнтӕн. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ ацы бонты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд фӕуыдзысты Транскамы фӕндагыл зӕйты ныхмӕ цы галерея ис, уым. Уый аварион уавӕры рагӕй уыд. Ацы сӕрды та стыр къӕвдаты фӕстиуӕгӕн йӕ сис кӕлгӕ дӕр ракодта. Уӕд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бахъуыд рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй спайда кӕнын ӕмӕ сис ӕнӕхъӕнӕй дӕр ракалын. Сӕрды райдианы къур ракалди, кӕдӕй ӕрхъуыды кӕнут МЧС-дӕрмӕ подрыв сарӕзтой МЧС. Мӕ ракалди. Мӕйы фӕстӕ разобрали гидромулутӕ ныппырх кодтам сӕ куыстытӕ уыди, йӕ бын ын басӕттӕ кодтам. Мӕ дыууӕ къуырийы мидӕг афыдӕбон кодтам, мӕ сарӕзтам. Мӕ ма Джейн абон кӕд федтат, йӕ фӕстаг куыстӕн бакодтам. Цӕмӕй адӕм безопасно уже сӕхи хатой ма ууылты сӕуой, инджы фыдбылыз ма уже нал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ма. Ацы объекты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кусджытӕ ӕххӕст кодтой ӕнӕкъӕссӕрд, кӕд стыр куыст бакӕнын бахъуыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, куыстытӕ конд ӕрцыдысты графикмӕ гӕсгӕ. Ацы бынаты цӕугӕ ныр бӕлццӕттӕн тас нал у. Подушканы бетон кодтам, стӕй фондзтонӕны блоктӕ самадтам мӕн, йӕ сӕр та фӕстӕмӕ заливать кодтам, ӕз куыстджы бакодтам, ӕз куыстаджы бакодтам. Галереяйы ма баззад уӕлӕнгай куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ вахт рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Хӕрзвадат бынат улӕфынӕн. Дзауы администрацийы къухдариуӕгады хъӕппӕрисӕй районы раздӕры санаторийы бынаты арӕзт цӕуы сквер. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй улӕфджытӕ исой ӕхцондзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фидӕн аз ацы бынаты Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны сквер саразын. Районы ма иуыл егъаудӕр хосгӕнӕн санатори куы куыста, уӕд ацы бынаты уыд сценӕ ӕмӕ улӕфджытӕ райзӕрдӕ ӕрвыстой сӕ рӕстӕг. Рӕстӕджы цыдимӕ ацы зӕххы фадыг схъӕд ис, фӕлӕ ныфс бавӕрӕн ис, цӕрджытӕ та раздӕрау сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм хӕрзвадат бынат сын кӕй фӕзындзӕн. Размӕ молодежӕ бынат уа, кӕм ӕрбадой, кӕм ӕрлӕууой, махмӕ физически ахӕм бынӕттӕ нӕй, адӕм кӕдӕм басой ма сӕхи кӕм хӕссой, ахӕм бынӕттӕ нӕм нӕй. Фӕлӕ стадионмӕ ввахс у, чи стадионмӕ сӕ, чи уырдыгӕй расайсӕуынмӕ. Джени фадат сын, Джени кӕм ӕрбадой сӕрдыгон. Сквер арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандайы хъӕппӕрисӕй. Уыдзӕн дзы бандӕттӕ, рухсы цӕджындзтӕ, парк ма рафидауын кӕндзысты декоративон бӕлӕстӕ дӕр. Уалдзӕджы цӕрой дорсӕм асиосцын нол фӕтыхуыджыстӕм зинапъогудотӕ дӕр ноложынч, фӕлӕ сыгъдӕг ирын скодтон. Уӕлиаджы корпус дӕр и, сывӕллӕттӕ джимӕ царды джени джабах. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, йӕ архайды уӕлдай хъусдард кӕй аздахы сыгъдӕгдзинадмӕ. Хорз уаид, ацы домӕн алкӕмӕн дӕр цӕвиттойнаг куы суаид, уӕд хӕрзарӕзт ӕмӕ сыгъдӕг скверты бадын ӕмӕ тезгъо кӕнын улӕфджытӕн хӕссид ӕрмӕстдӕр цины ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмты истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕм хъусдард аздахын этнографион диктантты сӕйраг нысан. Хӕцы райста не мбӕстаг Волгограды уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны курсант Хъуылымбегты Александр дӕр. Уый ӕрмӕст иуыл фылдӕр баллтӕ нӕ райста, фӕлӕ ма равдыста хорз зонындзинӕдтӕ йӕ фыдӕлты хуыздӕр традициты фӕдыл дӕр. Александр цӕвиттойнаг у уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Не мбӕстаг Хъуылымбегты Александр хад райста этнографион диктанты ӕмӕ ӕрӕмбырд кодта иууыл фылдӕр баллтӕ. Скъолайы цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон та бахъуыдысты ӕртӕ азы фӕстӕ. Александр уарзы чингуытӕ кӕсын ӕмӕ коллекци кӕны хицӕн энциклопедитӕ дӕр. Этнографион диктанты хӕслӕвӕрдтӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта лекциты хсӕнты. Мы были настроены решительно, так как такой диктант проходит не каждый день, и наши старания дали свои плоды. Александр ахуыр кӕны Волгограды уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны 2021 азы этнографион диктанты хайадисджыты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. 2 милуан ӕмӕ рдӕг адӕймаджы бабӕлвырд кодтой сӕ фыдӕлты традициты фӕдыл зонындзинӕдтӕ. Уӕрӕсейы территорийыл цӕрынц 180 адӕмыхаттӕй фылдӕр. Этнографион диктанты нысан та у Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмты истори, культурӕ ӕмӕ традицитӕм хъусдард аздахын. Хъуылымбегты Александр йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ фарстытӕ зын нӕ уыдысты. В диктанте максимальное количество баллов набрали также Дзагоев Александр, Джагаев Андрей, Тедеев Инал, Габараев Ирбек, Кучмазов Георгий, Кулумбегова Зарина, Хугаева Аманда и Тигиева Милена. Этнографион зонындзинӕдтӕй уӕлдай ма Александр уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндоны активон студенттӕй сӕ иу дӕр. Волгограды уый размӕ кӕны райгуырӕн бӕстӕйы культурӕ. Хайад фӕисы ахуырадон уагдоны мидӕг уагъд фӕцӕуӕг конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Ахуырӕй сӕрибар рӕстӕджы Александр ӕмӕ ма йемӕ Хуссар Ирыстонӕй чи ахуыр кӕны, уыдон фӕархайынц ирон кӕфтытӕ сывӕрыныл дӕр. Плитъян Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Биологи, математикӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ацы ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕн чингуытӕ ифтонг ӕрцӕудзӕн кадетты скъола. Акци уагъд цӕуы Российы Федерацийы минӕварады ӕххуысӕй ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныфсбавӕрӕн ис, кӕй суыдзӕн хорз традици. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад ӕмӕ Россотрудничествойы номӕй кадетты скъолайы лӕвӕрд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Кадетты скъола чингуытӕ ифтонг цӕуы уӕрӕсейаг хуссар-ирыстойнаг ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты. Чингуыты ӕхсӕн сты биологийӕ, математикӕйӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр предметтӕй ахуыргӕнӕн чингуытӕ. Выпускники школы, они же, как правило, все в большинстве кадетской школы, большинство из них, они дальше станут офицерами. Офицерами либо российской, либо юго-осетинской армии, которая сейчас происходит интеграция, они сливаются, по сути дела, в единую армию. Техника – это хорошо, и у нас и хорошая техника, хорошее оружие, но все-таки главным, главным, да, на поле боя остается человек. Вот. И если, значит, закладывать человека с детства, еще со школьной среды, вот, знания, не только знания, но и культуру, и воспитание, да, если закладывать со школьных времен, то из этих ребят получатся достойные защитники Отечества. Кадетты скъолайы директор Балыкъаты Фатимӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы акцийы хайад чи райста, уыдонӕн. Мы еще раз выражаем вам огромную благодарность, что наше руководство нам помогает, нас видит, нас любят и нас поддерживают во всем. Еще раз огромное вам всем спасибо. С приходом Павлова Марата Григорьевича состоялось просто то, что должно было давным-давно состояться. У нас улучшился рацион питания, который мы так давно хотели улучшить. У нас улучшилось само вот внимание к нашим детям. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Скворцов банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы акци уагъд цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады ӕххуысӕй. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ахӕм акцитӕ уадзын хорз традици кӕй суыдзӕн, уымӕй. Четхоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр уын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.